Mahabharata Abhimanyum, oinai juddhop mokénamdém, aíno tatkémané, aíno kangkémané. Oiya no, oiya, nokké légang domatímap, ngo danakna siyé bongé, noém kusutoimané, noém kinbitoimané. Hello, Mising régam kumríksudung, Mising ko North East sé kong silo Porak Pathoi bí. Silo ngok lédíl dung, appíngké tatpo tadanpé nitom moné, Mising dírbí légapé aipé gígoné Pranab Pathoiké lédílo silo luposonam koiyé, aru bík lédílo bík biography aru bík asin doyingko sin taiyé, aru pon prothome ngok channelor jugedi kaimé kumríksudung. Mising ko North East channel sém ngopak kumríksudung. Pon prothome no ngo tatpoyé, nok mane nitom journey dé kaba arombho kan? Nitom journey dé ngokké 2014 dokké starting dung ngo. Polola dungna. Odokké ngo starting na sulopé nitom motilai dung. Aru eneka agot dokké ngo nitom mola aipé médak aru réngam sin aipé médak, jikunu somaj onusthan kído aru ngolum gokdak ba ngolum appíngé ménggésudak. Ebilak ngo nitom mola aipé médakbon aru. Supak kai nok okolo porikan aru nok ukum okolon? Ngo porika Majuli porika, 2 nong Misamora porika, 2 nong Misamora Jonojati Uccho Madhyamik Bidyaloy ngo porika, class 10 dok ngo porika. Porinam journey dé na. Odokké ngo mépakla lato nitom aipé méla, nitom ar gala mane. Ada onusthan kídém ngo itomabona. Porinam mane সংগীতৰ লগত জড়িত kabonai. ঠিক আছে বাৰু, nokké prothom audio cassette moponamdém jodi appíng réngamém jodi ajjouko jodi jengkan bimílo réngamém besike mane jengkan biyé nolum réngam légapé. Ngo tu gan mola aipé mélagé aru gandém tu ngo jengkan rui pai. Donamapé noiyai, donamapín dopotomang, tínamasé típotomang, aíno kintoimané. Nokké légang kapkuno ngo, domatímap siyé bongé, aíno kintoimané. Aíno wa, Mahabharata Abhimanyum, oinai juddho mokénamdém, aíno tatkémané, aíno kangkémané. Aíno wa, nokké légang domatímap, ngo danakna siyé bongé, noém kusutoimané, noém kinbitoimané. Tatpo kai. Sémbupé ngolu tatíla duyé nok ganém. Aru supak kai nom mane, no mane, nokké audio cassette monamé éddíkopé idubon? Ngokké audio cassette monamé ngokké সাতখন মান হৈছে আৰু। Ngo starting ngo Polok atolo Lakhimpur Deep Studio. Aru ngok logote asile bí Niren Chetri émna. Bí bole okai bokké Gohpuror. Odokké bí ngom starting bokabona. O, Niren Chetri? Niren Chetri kai bí. Bí tu ngok best partner kai émna ngo lutakbona bím. Niren Chetri. ঠিক আছে বাৰু। Niren Chetri kailo poin বহুত বহুত ধন্যবাদ। Ngosin dhonnobad jonaisu bí ngom sémpé gíbo kala dumílo, channel sém jodi kala dumílo. Supak nokké mane nom nitom kídídém sé katbidon? Nitom kídém ngo akke masudo ngokké dolung sok arakko dung ajon koném. Bísin atbidak. Bí Nitul Dole émdakna. Bísin atbidak baru kisuman ganém. Supak hur kídídém sé bidon? Hur kídém ngo aíng bisudo baru. Hur kídídém noíng bisudo na? Kisuman ganém ngo aíng asudo na. ঠিক আছে বাৰু। Nokké mane besike mane ganor bhitorot nokké besike okodém mane no besike aidak émna mane favorite émna mésudan mane besike? Favorite émna ngo simsirok jug so tu uncommon né ganém tatdak ajikali. Uncommon né ganém ngo motakai. Édé gan dé pura solile. Ngo Deep Studio bonai takai. Édé gan dé besi ang soli angkang. Édé pila ngo bím besi bhabu aru. Mane édé gan dé ngom somajkhon janibole dise émna. Somaj dé ngom kangkindung émna ngo duna. Kintu hoitu gan dé কিছুমান ৰহস্যমূলক নহ'ব পাৰে। আৰু এনেকে আৰু আজিকালিৰ যুগত মানে অলপ মানে okaimpé modakbona, uncommon kampé modakbona. কিছুমান মানুহে ভাবিব পাৰে, ধৰক, ngo gan dé mobi aru ngo lubi eko nolum. নিশ্চয়। Édé gan dém ajjouko jodi réngamém mokan bimílo besike mane aipé moyé. Nissoy mobiyé ngo baru nolum. Oi ajo duk oi sijon gela sulli ukum hojon gela. Oi ano dilém bírkan. Ajo duk sijon gela sulli ukum hojon gela. Oi ano dilém bírkan. Gíyan pahi gela no agar kapa masunam no. Oi ano kapil gítoma. Oi bí poten pori duna class 9, 10. Sisaya mesiman modung nolu gala ande niskarpe. Luya maru lukaru dak ém bírno. Melongai no penem gegel dilém bírkan oiya. Aru ngo Mising régam no apuni kumríksudung je pen émnam bihoy dok loi pelai nolum pak koisu aru pen émnam bihoy dé mane enei mane beya shobdore ngo gowa nai, pen émtu appíngé gédak, édémpila ngo Mising régam sém ngo moinsubilang émna ngo kumpalu. ঠিক আছে বাৰু, édémpé আজিকালি যুগত অলপ মানে চলিও ৰাখবং। ঠিক আছে বাৰু, odok no mane po:po kébang ilen gílen boné singer bhitorot mane sékom mobodan mane? Ngo singer bhitorot tu appíngé mobodak, ngo Mirnal kai bulu pang ngo kangkidak bulu mobodak, Nobonor sir bulu mobodak, aru dégamai mobodak, Toru bai bulu mobodak. Appíngé mobodak singer, appíngé kangkin kam surak ngolu kangkindak, ene kangkinnam kuidam na. Mobodak bulu gan kídé pa iman beya nohoi. Aru bulu Toraboti yai bulum sin mobodak, bulu ganém gum mokin mang édé gam dagum sin. Bulu gípo bopo bota gamnang silo sémpé ngolu Mising homaj so ekhon onusthan ko il gílarung. Émpilang appíngé kumríksudung. Supak no mane besike jikunu ektangko nokké favorite émna mane singer bhitorot ektangko gan ektangko moimílo besi régam aipé moiyé. Ngo Nobo kaiké gan abang ko moipé émna médung. Bí tu uncommon gan modak, pura treasury si modak bí. Nobonor sir ké bihoy ngo besik lukol gímang, émdagom sin bí aipé modak, émna bí ganém ngo aipé mola, bí gan kono mobiyé bona. Appíngé modak, kintu bí gan ko kindak bona, jong mokinnam dé mobiyé bona. Angkase apu apula pílípikang nom pansupanam pila. Angkase apu apula pílípikang nom pansukupanam pila. Kapé mélasin kabla tomane, kapé mélasin kabla tomane, miksi abudésin pínpansukang. Kapé iyané, kapé mépansuyané. Angkase apu apula pílípikang nom pansupanam pila. Thank you kai, aru ngolusin tattila duye nok ganém, aru bohut bohut dhonyobad, sémpé je ngolum nitomo mobila, aru régamém sin mobila, aru aipé ngolusin aha tíl nok ganém. Nokko mane 2021 so new project kapé modun, new? New project dém ngo modung, supak starting plol dung. Itu ngolu studio lo bilang le tu bona. Aru ngo lalen ku marana. Édé gan dém ngo supak atung mobi it gan sém. Sékosin copy bima aipé émna ngo kumpasudung Mising régam sém. Ngoluk artist phalor pora. Artist tu modak aipé nitom mogela homaj sém léngkanpé émna. Aru appíng tain main subilang aru comment box to bilang je aidak né aiman it gan sém. Ba momula ayin momula. Thik ase baru, ngosin appíng régamém lupadung. Bí supak audio dubbing na létubong, aru 2021 do release diye. Édé gan dé supak ajo kolo régamém mobiyé. Kintu édé gan dém sékosin mane, ajok mane, sékai mane copy gela oinupé mane, okkai dém iyobong émna ngokku lupa dibo na. Thik ase baru, nitom dém achuk ngolum régamém mokan bitokai. Uya pilale namui. Patudém uyé mutoné, ainé tapum dotoné. Píla lenam patudém uyé mutoné, ainé tapum dotoné. Mébom sunam aino gímangém duné, ainom bimangém duné. Nani no gaté romaudém oinu loi bidanye boné. Anu ayang pangge kula, mirém kodém méngge kula, nosin ngom médanye boné, oinu loi gídanye boné. O kaka, o médém ngokké bilangku, o nana, nokké até no médém, ukum bomna dojonpé, nogin porok tíjonpé. O nana, nogin porok tíjonpé. Oiya. Ei tatpokai, ngolu toyala duyé, aru nok diko tupak 2021 so nok lenkubana gan dok légang ngolu appíng réngam toyala duyé. Ha, réngam supak video sé time sin gídíl gídubong aru video sé besi digoliyanggom aru somaje aima madak aru digoliyayé. So, supak ngo kaimé request dung, supak jikunu service-or kaiké gana ektangko moimílo. Supak video sé, ada mogela supak video sé arayébong. Momen so ngo mobiyé, odokké émpikel ngo Mising réngam appíng artist kumpa lagdung, appíng gana mobila mang émna nolu manu yoka, appíng kame ngasina ngol mobile ra, kintu ngo homoi sé ajok short gamna video sé besi ko mane bohol hobo émna, ngo sagolok mapodu bona. Hase bitar suko do aru gila oya dokan dage. Ase bitar suko do aru gila oya dokan dage. Nokké lutar ludo do mixem dila oya kapkan dage. Aru gami emal tractor manggom sin sobo dagome. Turang o duyemal nowar manggom sin aina atelongengo. Hey, tatpo moja, aru supak ngolu nok 2021 dok lenpéné gan kídí dok légang ngolu toyala duyé, aru nok kolopé ngolu. Nischoi, nischoi. All the best, aru video sé sémmo arayébong. Aru Mising réngam uro émna ngo supak lugela mépodubong. Thank you. Odokké jodi ngok video sé notun pé kadamílo appíng like bilang, aru share bilang, subscribe aru side dok duné bell icon dém, dém mitpanyok. Sa réngama, video sé arayébong. Bye bye. Bye bye. Mising réngam.